Kinan nos ta na Checkpoint Color Aruba. Ok, pero ki dikon nos ta akinan? Kiko ta pasa akinan? Un mundo nobo. Un mundo nobo. Yes, definitely. Mi ta kere esaki ta loke ku nos ta yama studiowerk na Aruba. Ke men den e kaso aki Checkpoint Color Aruba a duna nos e oportunidat at least si mi no ta hera awor aki nan kaba 2 aña pasá pa usa e location aki ku ta un location eigenlijk di saka potret, pas foto ku diferente otro kosnan ta wòrdu hasi kinan pa añanan largu te ainda, pero tiki tiki nan kier evolve den un mini studio usage. Esaki ta manera un bo bisa 30 aña m'a comprende e ta un camino unda saka potret, dus eigenlijk algo pa hopi aña. Y awo kiko esaki ta nifica boso pa boso cu un plataforma nobo, innovativo cu Si, boso e un haya creative dança hub, aki? No? E ta un creative hub. E posibilidad nan awor aki ta endless. So, unico cu bo mester ta espacio pa bo traha, espacio. Mas esey ta cuando nos ta stress hopi cu nada, mas nos por haya espacio, nos por haya room to and tools. Nos por haci mas hopi mes cu tiki caba cu loke nos haci cu tiki tur e tempo aki. Ke men cu e support di Checkpoint e un creative hub unda cu bo por traha diferente tipo di programa, diferente tipo di cos. Por ehempel, bisa un mundo nobo, bo por traha un mundo cu tin si bo kier. Bo por traha bo por traha sets nan aki den. Pero esaki men di underground, bo ta bay un tiki above ground awo? Mi ta kere definitivamente nos por bisa esey. Si un tiki mas di underground, nos haya oportunidad pa laga nos pone hasi nos produccion nan den un lugar un tiki mas cu ta duna nos espacio, laga nos pone, profesional. Pa hasi grabacion nan y obviamente tin 30 aña mane di bisa mi ke un tiki mas cu 30 aña, si mi no ta hera e number corecto, ta 50 aña di fotografia cu a wordo hasi den e lugar aki. Pa mi, mi ta sinti cu e un bunita linkage cu nan tin 50 aña di fotografia y awor aki nan tin, ban bisa, e comienso cu e lugar ta cambia y bira un tiki mas cinematografia. Anto, pa mi, e ta indica cu un studio a evolve. El a bay di portret, tiki tiki ainda haciendo portret, y awor aki nan dunando espacio pa cu filmacion nan y diferente concepto nan nobo na Aruba pa tuma lugar. Ok, djis pa hari, kiko esey ta? E ta claro ta algo pret pa hari, pero mi ta ripara cu ta mas tambe ora mi ta tende reaccion riba caya. Kiko e ta? Djis pa hari cuminsa prome man un wega. E cuminsa obra, djis un experimento. Ban E wak. abo a cuminsa cu ne? Of Eh, boso? Nos dos mas Si, tanto. si, nos dos a cuminsa cu ne. E conversacion a cuminsa un mane ya abo ta filma. Ami ta skirbi, mi ta actua. Si, ban colabora. Ban colabora, ban hasi algo cu ban test algo. Pa mi ta djis mas tanto esey, mi ke test algo cu mi ta wak ta wordo asina hopi afo caba. Kiko bo kier Saturday test? Night Live type of stuff. Cu tur siman bo ta haya un tipo di reportahe di kiko pasa den bo pais e momento. E anto si bo no ta biba na Merca y bo ta wak Saturday Night Live, no cu bo ta siña full di e cultura di Merca via programa, pero bo ta haya un snippet di kiko ta pasando den e mente di hende nan mas tanto. Anto ya, a cuminsa asina, no, no. Nos a start un cos pa djis mane ban experimenta, ban wak unda ta bay, treciendo ideanan diferente. E manera, e idea mas grandi, mi ta kere semper ta cu Aruba mester produccion y tambe ideanan nobo. So nan prome idea cu a cuminsa cu Djis pa Hari ta pa haciele un satire page. Ke men e satire page tabata e idea pa nos corecto pa haci riba Aruba di con pasobra nan nos por papia di kiko nos lo tin gana di wak como cambio riba e isla. Den manera di bisa nos por trece nos opinion hopi mas abierto den un satire page. Pasobra nan nos produccion nan por ta pret, profesional, pero tambe e mensahe semper por tin un diepte den. Ok. Anto, el a crece? Boso tabata expect esey? Semper el a wordo traha cu idea di ora nos papia, eigenlijk el a wordo traha cu idea cu Aruba en general lo comprende concepto di cu tin un Laga nos pone asina, tin un populashon nobo ku ta kresiendo riba e isla, anto bra e populashon enanan ta konsistí di diferente hendenan ku lo tin gana di wak kosnan nobo riba e isla evolve. Ke men pa bai dilanti den e kaso aki obviamente nos ta papia hopi mas di media i nos ta papia hopi mas di grabashonnan na un next level. Audiovisueel, you know, bon audio, bunita beeld, i tambe nos konseptonan filmá den e bon audio i bunita beeld i nan ku ya Pasobra kaba. kon e tabata? Pa nos, den nos opinion, e kalidat no tabata unda e mester ta. No, paso, again, bo ta, bo ta, ami Mi no start e koki mene bisando mi mes mi ke bira famoso laga mi mi sa mi ta bai bira famoso mi ta bai kuminsa gana plaka bo sa e ta ta mas e drive ta ta mane uh e kos ki ta pret laga mi hasi un video di dje anto e feeling di djis wak hende ta hari i bisa wow bo sa bo tin rason. Ta berdad, ta berdad, ta berdad. You get it. I mi ta kere tin un porcion e trason di un tiki manera habiendo en mente di e isla. Si, si. Dor ku nos ta un isla kaminda ku, wak, nos no ke bisa ku produkshon riba Aruba tabata malo, pero nos semper a sinti ku e voorbeeld di Hulanda i Merka tabata un bunita voorbeeld semper den bon kalidat. Di produkshon, bon kalidat, bon pensá, bon presentá. I mi ta kere anos riba e isla kinanan komo e Karibische gebied semper tabata deseá tambe di tin nos mesun kalidat, mostra nos mesun, laga nos yam'ele developments and technology, you know, kaminda ku bo ta develop e mentalidat di e isla, pero tambe bo ta kuminsá implementá technology riba un lugá chikito ku ku semper ta algu positivo tur kaminda. Pero ora nos ta bai bek na e parti di harimentu, kiko ta eigenlijk ta hacié ku e ta di akinan? E nos ta papiando di bo ehèmpel, ehèmpel bo tambe di Merka, di Hulanda. Sigur. Kiko bos dos a trese aden si ku bo ta bisa no, esaki si ta nos bo a bisa stèmpel riba dje? Ya, pa mi. Honestamente ta djis e e manera di mi ta haya complimento hopi di di Sammy e banda aki e skibimento prome e skibimento y e performance di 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 djis no djis yega hasi un kos hisa benta anto ora ku mi ta pensa ora mi ta traha ku una prome nan ya por ehempel e ta ta mas politically inclined dus mi ta ta wak kosnan ku ta pasa den e mundo politico ku pa mi tabata pret. Pasobra mi mi tabata tin e oportunidat un tiki di traha na e banda di media den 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 periodismo unda mi ta drenta den e reunionnan di parlamento ku antes mi no ta ta pay muchu attention to anto mi ta wak kon nos representantenan kinan na nos isla ta trata ku nos asuntunan i tin biaha kon nan ta pasa ku ta pone mi hari i ta pone hendenan hari i den pero e no ta pret e ta eigenlijk serio. Insultonan, kosnan ku ta ku ta ku bo ta pensa e ta na Aruba so ku ta pasa of i bo ta wak afó pero Klaar. Tin tin kosnan tin sierto kosnan ku mi a kuminsá ripará ora kuminsando na e banda polítiko i despues bayendo mas na mirando mi komunidat ku mi ta mira ta na Aruba so e tipo di kosnan aki ta pasa of ta den mi kabes. Pasobra boso tambe ta tresiendo tópikonan ku no ta hopi visibel. No. Ku ta Correct. boso ta manera boso ta haye manera echt e e e e e substroom, e e abou eigenlijk e corientenan ku ta abou di e comunidad boso ta pick e op. Sigur. Di unda boso ta haya e inspiracion? Di unda boso ta haya idea? I Kla. Mi tin algo pa ke men prome nos bai na esei mi tin algo ku mi por bisa ku mi ta kere ku nan mas importante ta unu storianan ku nunka a wòrdu kontá di e isla ku nos semper a sinti ku por ta kosnan úniko ku e isla por brinda na poblashon nobo efo Por òf ehèmpel? por ehèmpel kulturalmente nos tin storianan ku ku no a yigi pasa otro kaminda ainda. Anto nos ta sinti ku si nos hinka nan den un tipo di context, nan semper por mustra komo storianan fresh. E di dos ta usando komo Aruba, usando Aruba komo un paisahe ku no a wòrdu usá hopi. Un isla ku no a wòrdu usá hopi, e ta relativamente no saturá i fresh. I pa mi ku mas importante ta e beld. You know, e beldnan ku bo ta wak riba Aruba ta algo ku, ya, den un forma si un otro lugá no a usa e beldnan di e isla, bo ta keda ku un fresh look enanan ku bo por presentá na e mundu. Pero por ehèmpel, bo tin un ehèmpel pa e parti kultural? Ami lo bai hasta mas leu na e parti social, emocional. Bo sa tin un di kona di mas menos papia mi ta haya ta ta depresion ki bao nan ta hendenan ku no ta sinti bon. Mi por bisa papiando di mi mes mirando, lesando, studiando otro before me great great artists and writers before me as well ku mi ta inspire mi wak niun di e hendenan aki ta kontento. Nos tin ku nos ta biba na un isla bunita e ta e ta nos beachnan ta bunita e ta un paradise pero hopi di nos no ta ègt kontento kila. Nos Sí, no pasobra ta mi pensa ora mi tende di boso djis pa hari ta hopi fácil pa boso pa haya un público ku ta hari pasobra nos ta konosí afó komo One Happy Island. Yeah, yes and no. Sí, mi ta kere e One Happy Island di nana ta ta algo ku e ta un promoshon pa añasnan largu. I na final di dia, bo sa asta un Happy Island tin su downfallnan rato rato. I mi ta kere ku loke ku e media ta trese ta ku bo por papia over di sierto situashonnan den maneranan kreativo. I mi ta kere atrobe e vision mas grandi ku nos tin pa nos, mi ta sinti ku ta Treciendo un tiki di e konan menos bon di isla den un manera creativo. Ke men ku e harimento ta bira un tiki ku ora bo hari e ta pone bo pensa tog di e kos ku mi ta hariendo riba dje ta positivo di berdad? Of por ta asta asina leu ku e no ta positivo i p'esei mi tin ku hari riba dje? Boso dos por menshoná un ehèmpel ku boso a krea ku pa bo ta tòg bo tin personalmente bo ta sinti esei a trese acht a ta un bon ehèmpel di lokual boso a papia awor? Ami ta kere mentalidat. Djis un ehèmpel, djis un ku bo ta bisa Mentalidat. Ta play, so boso ta play characters, manera abo ta mas tantu ta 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 Diferente, hopi, diferente personahe, si. Abo ta mas tantu e parti chines, E chines. e chines ku bo ta akinan bo tambe tin, dus Yes. Bo sa, m'a kabi kòrda riba un sketch ku nos a hasi ku e ta ta manera un propaganda pa Aruba. Anto e tabata algu nos a graba, m'a bisa boso mi ke grab'é bunita, mi ke pa e cruise shipsnan sali, mi ke pa tur e kosnan bunita. Anto e ora ku bo skucha e voice over bo sa ku e ta Aruba kiko. Anto pero e imagen mientras bo ta wak e guy ta papia e ta bisa si bin Aruba pasobra aki patras tin un guy ta Bayendo ku un kos pa tou su outo pa kita su wiel bai kuné. Anto despues e ta den un kas, sí, Aruba, bo por laga bo portanan habrí. Howon asina aki, niun hende no ta drenta. Patras pa tua ku hòmber, e mesun gai ta drenta den su kas. Anto e ta, pa mi, e ta asina prèt, pero no ta tur hende haya prèt. Pareha nan ta, no, esaki ta propaganda, pa malo bo stas pa Aruba. Pa mi ta ta manera, wak, boso tur hende, everybody is open to their own interpretation. The inspiration for me was no, Aruba no ta meskos. Por ta antes, 50 aña atras bo por a laga bo portanan habrí gewoon asina yendo. Pero awor aki no, e no ta djis e Aruba, ta djis un temponan a kambia. Dus. Papiando eigenlijk over berdad e reaccionnan, con e reaccionnan ta? Y sigur den awo nos ta mira por ehempel afo cu joke a bira manera tin biaha a bira hasta Nos a wak tambe ku e ultimo Oscars ku Will Smith Algo a sensitivo. bira algo hopi gevoelig. Kon bo sta wak esaki na Aruba? E tabata asina kaba? Dus of bo sa sinti ku e efekto di e fo eigenlijk? Internet, si, efekto di social media ta influensia hende hopi lihe. Sigur. Pero bo sa yegi haya menasa of bo sa yegi haya manera algo fastioso? No, pasobra mi ta sinti ku e forma ku nos ta trese dilanti, definitivamente pa mi, mi ta sinti 100% ku e kreatividat ta loke ku ta pone nos den un bon sfer, den e sentido ku nos ta trese e notisia, laga nos yam'é asina, dilanti, pero semper nos ta buska un manera kreativo pa trese dilanti. Mi ta kere einan ta kaminda ami ta sinti ku nos ta hasiendo e diferensia den e parti di produkshon. Kaminda ku nos ta balansá e informashon ku nos ta trese dilanti. E balans ta ku hopi di e informashonnan ku nos ta trese dilanti e ta tristu i e no ta kon nan tur ora positivo. Pero tòg wèl nos ta duna bo un aspekto di kon nos ta hink'é den otro ku bo por hari. I i tambe e ta pone bo pensa. Aruba, mi ta kere pa e gran mayoria no awor aki nos ta kustumbrando di wak nos mesun hendenan ta hasi kosnan pasobra usualmente nos ta wak kiko nos ta wak kono di Merka nos ama lanta ta wak manera mi a menshoná awor e Saturday Night Live tur e mi atenshon semper ta ayabou dus awoki mi atenshon ta hopi mas ki bandanan i kon ami komo un creator Kiko mi por traha? Anto i e realisashon a bin un tempu ku mi di bèrdat Merka ta sèt e standards òf Europa ta sèt e standards riba kon bo por konta un storia òf kon bo por no dus ya mi ta mi ta haya ku awoki mirando kon e komunidat mes a kuminsá react nan kuminsá mira mas pasobra nos no ta nos so mas hendenan ku kuminsá hasi mas kosnan i kuminsá kustumbrá i kuminsá mira ey mas di nos mesun hendenan nos mes e ta e ta e ta bira e ta bira algu mas pa bo ta bo ta bo ta komprondé mihó. Pero esei boso basikamente nos skucha riba kaya tambe boso a tata esun ku a bin kuné boso ta tòg e trendsetter. Sí. Bo sa nunca mi ta gusta nan ta bisa bati riba mi un bala nan den un den un forma di bisa pero ya e ta e ta dificil tin hasta de dianan cu mi ta sinti di mas malo gewoon cu bo sa bo sa bo ta haya bo dianan bon pero bo ta haya bo dianan cu bo ta sinti hodido anto bo ta haya un persona ey riba caya cu ta topa bo y ta bisa bo ey cayo. Loke bo sta hasi nanan, no? Dus complimenting abo. Complimenting, ey loke bo sta hasi nanan, wow, sigui hasié. E ta hopi bon. Mi ta kere nos por bisa di nos parti definitivamente nos ta un di e promé hendenan ku a kuminsá kere den e isla. Mi ta kere ku esei ta e manera pa ponele. Nos ta un di e promé hendenan ku a kuminsá wak e potensial di e isla, potensial di e hendenan. Potensial ku e mentalidat por krese i bai mas leu. I tambe nos tur sa ku riba e isla nos tin un tiki un un system problem, you know, e ta un tiki deep den e sentido ku nos por progresá, nos por bai mas leu, pero tin un mentalidat tambe ku ta un tiki será, you know, e mentalidat un tiki será. Nos ta gusta yam'el island mentality, ku ta manera. E bo sa un kleine mentaliteit. Pero tambe bo ta bisa ku nos mes no tabata kere den nos mes ku nos por hasi. Eksaktamente. I mi ta kere ku einana e trendsetting a bini. Mi ta kere eksaktamente na e punto einan ta kaminda ku e trendsetting a bini. E trendsetting a bin ora ku nos a kuminsá realisá ku tin hopi tiki di nos ku ta kere den riba e den den e isla. Anto bra ku nos a sinti ku na final di e dia e mihó manera ta pa anos kuminsá Hasi nos mesun produccionnan of at least nos cuminsa hasi nos mesun movementsnan. Y final questions, hopi stupid, final question, e cor di bo pechinan ta boso spreken af of ta algo den boso, Boso ta algo eigenlijk di comediantenan di no Aruba of kico? E pechi E e pechi ta un e pechi asina kinan? E ta e ta un e ta un forma di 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 tribe authority. Correcto. Ami ta kere djis ami no ta ta kier pa mi kabes pelon blink mucho den e camera. So era nan a bisti mi pechi. Nos ta no, ora nos ta bisti pechi nos bini aki, nos ta nos ta forma un authority nos bisa nos ta nos ta kakalokonan pero nos ta serio. Correcto. Okay. Nos ta nos ta nos ta bisti diferente pechi y awe nos tene el e parti patras. Si, mi mester un nobo si, mi bai busca un nobo otro Claro, sowieso. Por ta nos por switch pechi tambe. Abo duna mi dimi, ami duna bo dimi. No sa? Thank you, Sharina. Di nada. That's it.